Ban tɛth kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gat mi duŋ tin mi ce̱tkɛ jɛ nɛ mi ci Kuoth dhɔŋ kɛ nhiam. Dee kɔn lar wee ci Kuoth dhɔŋ. Pa̱ŋ gua̱th mi ri̱ŋ ni kɛ tɛth dɔ̱ŋ ci kɔn kɛ dee nɛn la wee ki̱th kɛn guamɛ. Ce̱tkɛ ni nyin kɛn ti go̱o̱l. A liak tɛ Kuoth kɛ cɛ nɛn ni kɛ di̱i̱n. Ɛ täämɛ ce̱tkɛ mɛn cä la̱r kɔn wän. Tëëkɛ nɛy ti tɛth lɔcdiɛn, tɛth lɔcdiɛn kä tɛth lɔcdan kɛ cikɛ program ɔ cikɛ na attend kä cikɛ lɛ bi thuk kɛɛliw kɛ kɔn kɛ. You know, thiec kɔn Kuoth kɛ bä kä puɔth. Kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn cɛ luny cikɛ ben ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛn täämɛ tëëkɛ lɛr mi ci ben ɣöö nɛnɛ kuäär go̱o̱r wä lɔ̱ŋ duundɛ tëëkɛ mi ba bä la̱rɛ. Ɛ kɛn ni jiɛɛn. Kamɛ Pastor Mat, kamɛ jɛ riɛt kɛ ɣöö bɛ kuäär ben cɔl. Bi kuäär mɛ dee lar ɔ bɛ bi lar ɛ kɛn ni jiɛɛn.